Di la banchina di l'alivu, di l'alivu la banchina. Veni lu ventu, la tuculia, la cimitia, cascari la fa. Veni lu ventu, la tuculia, la cimitia, cascari la fa. Unni siti, livàtivi lu cappeddu! Eccu la Sicilia, li so templi, l'òpiri d'arti, lu so mari, li jardina ca jèttanu oru. Inchìtivi l'occhi, Sicilia, maistra di civiltati, matri cu 100 vrazza, Sicilia, cantata di li pueti, Sicilia stanca, ma ancora all'additta. Io, pi cu nun mi canusci, sugnu Gnaziu Buttitta, pueta sicilianu. E comu vuatri amu la me terra, ca st'amuri l'avemu nni lu sangu, di ncoddu. Sugnu ccà pi parràrivi di li pubblemi chi pisanu supra li spaddi di la Sicilia e stabiliri chiddu ch'è bonu e chiddu chi nun è bonu. Cu sunnu dd'òmini ca nni mèttinu li petri davanti? Chissi sunnu, taliàtili, lu baruni, lu patruni, lu mafiusu. E ccà lu cchiù grossu, lu monopolista. Nun è veru, forsi? Vasàtivi, di la stissa razza siti, filu di lu stissu cani. Unni nasci unu di chissu, chiàncinu 100 poviri. Taliàtili chi facci! Mentri ccà, sti picciriddi hannu lu culuri di la carta velina, nni lu puzzu di la morti scùvanu. Ddocu càmpanu, ddocu dòrminu, dintra sti grutti. Si chiàncinu, nuddu li senti. Taliàtili! Unni sunnu li signuri di Palermu? Scinniti di li palazzi! Viniti a vidilli sti picciriddi! Vostra la curpa e vi chiamati cristiani! Chissu nni la citati di Palermu. A Scicali cintinara di cristiani dòrminu dintra li grutti e puvureddi chi nun hannu casa ci nn'è a tutti li banni. Pensati, nni li campagni, nni li fèuda diserti, nni li paisi nterni, unni la sira càntanu li cucchi, unni si cogghi na vota l'annu, comu fannu chiddi ca nun travagghianu? Restanu nni li chiazzi jurnati nteri, appujati a li mura, assittati supra la petra a cugghìrisi la tramuntana. Aspèttanu la carità d'un jornu di travagghiu, ca chiddu è lu mumentu bonu pi lu patruni. Genti a spassu ed io mi ngrassu. Ecculu lu baruneddu! Òmini ci occùrrinu, sta niscennu di lu palazzu. Chi prosopopea! Armali ci pàrinu l'òmini, scecchi! Sta cuntrattannu. A la fera si cridi. Viditi comu li tastìa, comu li munci. Chissu c'havi di sutta nun ci piaci. Ci pari c'havi la carina lenta. Scartatu. Scartatu puru l'àutru. Li cianchi vacanti ci vitti. Rifurmatu. Mussìa lu baruneddu. Lu bistiami nun ci garbizza. Poviri zappatura, la peddi vonnu! E diri ca c'è la nova liggi pi lu cullucamentu, picchì nun la fannu rispittari? Com'è amaru lu pani! Taliati li carbunara, acchiananu la muntagna comu s'acchianassiru lu Carvariu. la notti la fannu jornu, friddu e fumu li suffuca. Mancu chiddi ca travagghianu ponnu essiri cuntenti. Taliati stu diplomatu. È un maistru. P'arrivari a la scola fa 10 chilometri di strata pi jiri e veniri. Strata pi modu di diri, mancu trazzera è. Petri nta la stati e fangu nni lu nvernu. Quannu arriva a la scola, senza asciucarisi la cammisa, accumincia la lezzioni. La stanza è umida, friddusa, scura. Li picciriddi agghiazzati trantulìanu. Li prezzi criscinu, li panzi scalanu, li matri di famigghia, li mugghieri, quannu arrivanu a la fini di lu misi, si talìanu li manu vacanti. Li putiara sunnu abbruciati di li sassi e resistinu cu lu ciatu a li denti. Si lu guvernu e li monopolista si mettinu d'accordu, lu fallimentu è sicuru. Lu monopolista, l'agrariu, lu feudatariu, lu baruni nun vonnu ca li cosi cancianu. Strati, scoli, ferrovii nun ni vonnu. Lu populu nun l'havi a grapiri l'occhi. Sfurniciatu havi a campari, abbruciatu di tassi, carricatu di debiti, nun havi a caminari lu prugressu, la miseria e la gnuranza havi a regnari, sulu accussì iddi ponnu duminiari. Viditi chi successi nni stu paisi, un paisi di la pruvincia di Palermu. Ddocu mureru setti cristiani abbruciati. Lu paisi nun havi acqua, né strati commudi p'arrivarici, né telefonu, né medicu. Li feriti supra li scali li scinneru, comu li pecuri scannati. Partevanu vivi ed arrivavanu morti. Parinu fatti di milli e na notti e successiru in Sicilia, a quattru passi di nuatri. Tutti sti fatti portanu a la disperazioni, avviliscinu li debuli, ma nfocanu li travagghiatura cuscenti, dunanu curaggiu e forza p'ammuttari. Ma quannu unu nun havi travagghiu, chi pò fari? S'ammazza, v'addimanna, chi pò fari? Cerca la via di lu mari e lassa li figghi, la mugghieri, la terra unni nascìu. Vinni chiddu chi havi. Si metti nni li granfi di l'usuraiu, ma scappa, ca lu pitittu, si dici, fa nesciri la serpi di la tana. Li figghi tutti li jorna vonnu manciari, panza vacanti nun senti ragiuni. Lu poviru camina supra un filu di cuteddu, si sbagghia, nun c'è santu chi lu sarva. Pi lu malu guvernu, pi li liggi torti, picchì nun è veru ca la Sicilia è povera, li nimici di la Sicilia lu dicinu, chiddi cu li panzi a setti scumpartimenti. Nun è veru ca la Sicilia è povera, nun è veru ca la natura nni tradìu. Avemu tri fonti di ricchizza, una 'n celu, una 'n terra e una sutta la terra. Tri fonti di ricchizza avemu. Caminamu supra l'oru e avemu li scarpi rutti, lu suli caudu e li casi umidi. Avemu la terra fertili, grassa, massara e li campagnola cu li facci scavati. E picchì succedi chissu? È facili. L'accordu di li traditura e di l'autonomia sfrutta li giacimenti di petroliu a propriu vantaggiu. Nni ficimu li patruna 'n casa. Avemu li manciuna dintra e li manciuna fora, ca si inchinu li portafogghi e aumentanu li depositi in banca, mentri nuatri si nni scutulamu li sacchetti, trinciatu di alfa annicati, trinciatu fitusu. Ma li siciliani nun sunnu rassignati. Luttanu, luttanu contru la Gulf Compagnia, luttanu contru li patruna di li surfari, luttanu pi la terra. Sciopero unitario ieri nel Ragusano per il lavoro e gli aumenti salariali. Disoccupati di Randazzo Scioperano a rovescio, migliaia di lavoratori in lotta a Palermo contro i salari coloniali ed il caro vita. In sciopero da 2 settimane i 3.000 comunali di Palermo. Da oggi sciopero a tempo indeterminato dei lavoratori elettrici in tutta l'isola. L'abolizione dell'imposta sul vino chiesta dai viticoltori di Catania. I minatori, attraverso la lotta unitaria, chiedono provvedimenti per le zolfare. Una nuova ondata di lotte nelle campagne dell'isola. Tutto il fronte contadino in marcia contro il feudo. Sintiti chiddu ca hannu accanzatu, unni sunnu junti. A la conquista dell'autonomia, la cosa cchiù mpurtanti, la prima. E chissu è lu Parlamentu di li Siciliani, li nostri rapprisintanti, chiddi chi fannu li liggi, ca sunnu cchiù vicini a lu populu di chiddi di Roma. Chisti sunnu li deputati comunisti. Ci putiti parrari unni è gghiè. Nun hannu superbia, senza bigliettu di visita. Sti liggi iddi l'hannu fatti appruvari. Sintitili. La legge per l'industrializzazione, la legge per la democratizzazione del collocamento, la legge a favore della industria zolfifera, la legge di polizia mineraria, la legge mineraria, la legge per la distribuzione ai contadini delle terre appartenenti agli enti pubblici, la legge per l'esecuzione di lavori pubblici nei piccoli comuni. Ma nun basta fari li liggi, è nicissariu ca sti liggi vinissiru applicati. Lu guvernu democristianu ha ostacolatu sempri l'applicazioni di sti liggi, mentri il governo siciliano unitario, nonostante l'opposizione della Democrazia Cristiana, ha iniziato la consegna degli assegni vitalizi ai vecchi lavoratori senza pensione, ha insediato le commissioni comunali di collocamento, ha posto fine alla discriminazione, è intervenuto nelle vertenze sindacali appoggiando la lotta operaia contro i licenziamenti, ha adottato le più urgenti misure di moralizzazione negli enti pubblici. Però li democratici cristiani nun li rispettanu sti liggi. Lu guvernu, ca prima di Milazzu era 'n manu a la Democrazia Cristiana, amministrava nell'interessu di li ricchi. Li picciuli niscevanu di li cassi, ma unni javanu? Cu lu sapi? Custruevanu a mucciu, ficiru fabbricari li casi a l'assignatari e ci chiovi dintra, tantu ca nun c'è nuddu ca ci voli stari. Ma ora sti mali amministratura nni foru mannati e si fici na liggi ca nni lu cunsigghiu di l'ERES ci hannu a trasiri puru l'assignatari. La riforma agraria in tant'anni nun la purtaru a fini. Pinsavanu: la terra a li cuntadini ci la damu a lu campusantu, pi fossa, quannu scattanu. Avevanu li pezzi di 90, li guardaspaddi, l'omini d'onuri ca sparanu darreri li sipali, comu a Sciara ca ammazzaru a Turiddu Carnevali. La mafia pinsava a scupittati, dda liggi non garbava li patruna. Eranu comu li cani arraggiati, cu li denti appizzati a li garruna. Poviri jurnateri svinturati! E la viti di 'ncoddu a muzzicuna. Turiddu si guardava di dd'armali e stava allerta si vidia sipali. Una gran cruci si visti a dda matina all'aria chiara. Sutta la cruci un mortu e cu l'aceddi, lu chiantu ruttu di li puvureddi. Ancilu era, e non avìa l'ali, santu non era e miraculi facìa. 'N celu acchianava, senza cordi e scali e senza pidamentu ni scinnìa. Era l'amuri lu so capitali. Chista ricchizza a tutti la spartìa. Turiddu Carnivali nnuminatu, ca comu Cristu ni murì ammazzatu. Chissi sunnu, dativillu, havi 11 anni chi tradiscinu l'autonomia. Iddi la mala sorti dâ nostra terra. Iddi e st'autri, pirchì nun fannu l'interessi di lu populu, ma vonnu l'interessi di lu monopolista, di l'industriali. Taliatili, parranu la stissa lingua, si capiscinu ntra d'iddi, nun si scornanu mai. E ccà ci sunnu li difensuri di la Sicilia, li frati di li puvureddi, li diputati comunisti. Iddi foru ca jittaru 'n terra lu guvernu di la Loggia e appoggianu a Milazzu pi farici realizzari un guvernu d'unioni pi lu beni di la Sicilia. Ma siccomu sti signuri nun si vonnu rassignari e vurrissiru acchianari arreri a cavaddu, sdivacamuli 'n terra! Siciliani, terra unni jiri, vutati Partitu Comunista! Siciliani, nun siti suli! Aviti cu vuatri miliuna d'omini, di frati, di travagghiatura ca vonnu la paci e lu pani comu a vuatri, e no li guerri, e no li bummi atomichi. Difenniri l'autonomia significa difenniri la libirtati, difenniri l'Italia, la Costituzioni, la paci. Siciliani, dati esempiu a lu munnu, dati curaggiu e spiranza a l'omini onesti. Per la pace, per un governo autonomista che poggi più saldamente sulle classi lavoratrici, vota comunista. Viva la Sicilia! Viva il Partito Comunista Italiano!